Mutfağımdan herkese merhaba. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle evde doğal antibiyotik hazırlayacağız. Sadece 3 malzeme kullanarak ve gerçekten öksürüğe birebir gelen, anında kesen bir kür hazırlayacağız. Buyurun hemen yapım aşamalarına geçelim. 7 diş sarımsak ve bir tane de büyük boy kuru soğanımız var. Kuru soğanımızı yemeklik olarak doğrayalım. Sarımsaklarımızı da minik minik doğrayacağız. Bu kürü 2 hafta önce küçük oğlum Eymen hastaydı ve çok yoğun bir öksürüğü vardı. İlaç kullanmamıza rağmen kesinlikle geçmedi ve bu tarifi ablam bana verdi. Bunu denedim. Bir gün sonra, hatta 2 gün sonra çocuğun öksürüğü tamamen geçti. Ben bile inanamadım gerçekten. Onun için bu kıymetli tarifi sizlerle paylaşmak istedim. Instagram hesabımdan o kadar çok bu tarif istendi ki sizler için böyle detaylı hazırlayıp paylaşmak istedim. Yemeklik doğranmış kuru soğan ve 7 diş sarımsağımızı hemen temiz, steril bir kavanoza alalım. Kavanozun kuru olmasına özen gösterelim. Soğan kürünün daha etkili olması için kullanacağınız bal çok önemli. Doğal bir bal kullanmanızı tavsiye ederim. Bir de bal ilavesi yaparken tahta kaşık kullanırsanız daha iyi olur. 2 yemek kaşığı tepeleme böyle dolu dolu süzme balımızı ilave edelim. Tahta kaşıkla balımızı ilave ettikten sonra iyice karıştıralım. Burası çok önemli. Lütfen böyle hafifçe karıştırıp bırakmayalım. Balın böyle kavanozun en dibine gelmesini sağlayalım. Tahta kaşığımızla iyice karıştırdık. Şimdi alt kısmında sizlere böyle göstereyim ve daha sonra hiç kullanılmamış temiz bir kavanoz kapağıyla kürümüzü kapatalım. Soğan kürümüzün bir de ışık almaması gerekiyor. Bunun için böyle renkli bir jelatinin içine kavanozu yerleştirip iyice kapatacağım. Sizler renkli poşet kullanabilirsiniz. Buzdolabında 24 saat bekletelim. 24 saat sonra buzdolabından hemen kürümüzü çıkarıp kontrol edelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi soğan suyunu iyice salmış. Başka temiz bir kavanoza bir süzgeci yerleştirip hazırlamış olduğumuz soğan kürümüzü tekrar tahta kaşık kullanarak iyice süzdürelim. Süzgeç yerine isterseniz temiz bir tülbent kullanarak süzdürebilirsiniz. Evet, hafifçe bastıralım. Soğan görmüş olduğunuz gibi bütün suyunu salmış. Evinizde sadece 3 tane doğal malzeme kullanarak doğal antibiyotik hazırlayabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi yapımı da oldukça kolay, zamanınızı almayan, maliyeti de çok düşük bir kür hazırladık. Evet, suyunu iyice süzdürdükten sonra tekrar temiz bir kapakla kapatalım. Doğal antibiyotiği sabah akşam aç karınla birer kaşık alabilirsiniz. 2 yaş üstü çocuklar için böyle tatlı kaşığı, büyükler için yemek kaşığı ve çocuklara daha kolay içirebilmek için bu şekilde bilirsiniz antibiyotiğin böyle enjektörleri var. Kolaylıkla içirebilirsiniz. Evet, oldukça kolay ve gerçekten şifalı bir kür. Bu kürü hazırladıktan sonra buzdolabında bir hafta bekletebilirsiniz. Bir hafta içerisinde tüketmeye özen gösterelim. Hazırlamış olduğum bu tarifi hamileler veya emzirenler, 2 yaş altı çocuklar lütfen doktorunuza danışmadan kullanmayın. Bir de kullandığım bu 3 malzemeye alerjiniz varsa yine kullanmayın. Onun dışında gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Oğlumun öksürüğünü bıçak gibi kesen doğal antibiyotik tarifini sizlere de tavsiye ederim. Denedikten sonra yorumlarınızı da bekliyorum. Ve sizin de böyle sürekli yaptığınız doğal tarifler varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Hep birlikte yeni kürler öğrenmiş olalım.
Videomu beğendiyseniz, faydalı bulduysanız beğenip ve yeni tariflerim için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerle görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Evinizden huzur, mutfağınızdan yemek kokusu eksik olmasın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.